Uccen d taɣaṭ. Ad tenṭeq tixsi tin-as: Hemḍeɣ-d i uḍar-iw ṛwiɣ, ad as-terr taɣaṭ tin-as: Nekk almi ddunit d-zziɣ. Yiwwas ad teffeɣ i tqeḍɛit, ad truḥ ad tehmel weḥd-s. Tin-as: I telha ddunit, lemmer ulac uccanen deg-s. Ad tebded s iri n wasif. Ataya iɛedda-d wuccen. Ttaman-as teḍher tili-s, iɣil d netta tuyen. Dɣa ineggez ɣer temda, bac ad tt-id-yeṭṭef ulac-itt. D lexyal ad yettmirẓa, akka n wakka yettnadi-tt. Ad yuɣal yeffeɣ-d syin, iwali-tt sufella n tenqelt. La tettɣuẓ di tbexsisin, yenna-as amzun tɛelǧet. Awi-d ukan a weltma, niqal ɣileɣ d ayenni. Nwiɣ ččan-kem waman, ers-d ad neddukel ihi. Tin-as: Ugadeɣ ay teččeḍ, a Si Mḥemmed ɛahed-iyi. Yenna-as: Buh, a wer naweḍ, a Mḥemmed mačči n tigi. Ad yuɣal ad tt-iɛahed. Ad d-ers dduklen akka. Ad yezwir netta ad teggri, ad ruḥen ad msebɛen. Mi lḥan akka acemma, mi iga ibren-d fell-as. Ay yugad d tarewla, ad as-truḥ temneɛ-as. Mi iga ad yenṭeq yin-as: Ad tesmejgareḍ tikli-w, yaw ya mecfu-yas, la d-yettal ujenniw-iw. Tin-as: Ay imneɛ Rebbi, a Si Mḥemmed ad zwireɣ. Dɣa ɣer zdat tɛeddi, tin-as: Rǧu ad ssusmeɣ. Mi imuqel di lefḥul-is, la ceṭṭḥen yeffeɣ-it leɛqel. Ad d-yettal waman i yimi-s, deg uswaḥ yebɣa ad yemxel. Ad yenṭeq ɣur-s yin-as: La d-yettṣubbureḍ, yaw ya mecfu-yas, ad kem-ččeɣ ur tettniklaleḍ. Tin-as: Ay imneɛ Rebbi, tebɣiḍ kan ad yi-teččeḍ. Tisebbiwin akk tigi, awi-d i yi-d-tettafeḍ. Armi d asmi tt-yeẓẓemlan. Tin-as: Ggalli teččeḍ-i, lemḥibba yid-k d uzzal, a win tt-id-yeččan deg-i. Yenna-as: Anida weltma? Tin-as: Deg uẓar amellal. La leḥḥun armi d dinna, anda i yettqeggil lmal. La leḥḥun armi leḥqen, awḍen taẓrut tamellalt. Ay annect ucca i d-iffɣen, ay uccen tewwi tḥemmalt. At yerka igzer-it irkel, teslek taɣaṭ n dwuɣa. Ar uccen amcum ad yerwel, yenna-as: Tagi d leḥqara.